Гафури районының Едемен авылында дөньяга килеп, район үҙәге Красноусолда ғүмер кисергән ҡәҙерле Нәбирә Фәйзулла ҡыҙын тыуған көнө менән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Ул тәбиғәте менән ихлас, мөләйем, ярҙамсыл, ифрат тырыш, егәрле, ғәҙел зат. Юҡты бар итә, үҙ юлын үҙе яра, башҡаларға ла маяҡ була белә. Ғаиләлә 4-нсе бала булып донъяға килгән Нәбирә бәләкәйҙән зирәклеге, тырышлығы, ҡыйыулығы менән айырылып тора. Яҡшы хеҙмәт тәрбиәһе алғанға күрә уҡыуҙа ла алдынғылар иҫәбендә була. Стәрлетамаҡ ҡалаһының 23-нсе һанлы һөнәри белем биреү училищеһында аппаратсы һөнәренә уҡып сығып, хеҙмәт юлын Стәрлетамаҡ сода-цемент комбинатының сода етештереү берәкмәһендә башлай. Эшләү дәүерендә абруй яулап өлгөрә. Һәр саҡ яңылыҡҡа алға ынтылған Нәбирә Фәйзулла ҡыҙында үҙ эшен асыу теләге уяна. Һәм ул заманының иң ауыр өлкәләренең береһе булған эшҡыуарлыҡ эшенә тотоноп китә. Үҙ көсөндә ныҡлы ышаныуы, тырышлығы Нәбирә Фәйзулла ҡыҙын һәр саҡ уңыштарға, еңеүҙәргә илтә. Уңғанлығы, алсаҡлығы менән дуҫтарының, туғандарының, ауылдаштарының ихтирамында яулай ул. Эштә генә түгел, өйҙә лә уңған хужабикә ул. Ихласлығы, ябайлығы, эскерһеҙлеге һөҙөмтәһелер. Уның бөгөн дә йәшлек мөләйемлелеге, матурлығы һис тә ташламаған. Донъяһын да гөл итеп бөхтә тота. Тормош иптәше Рима Ярмөхәмәт улы менән 2 бала тәрбиәләп үҫтереп, яҡшы тәрбиә бирҙеләр. Хәҙер инде йәнсәрҙәрен һөйөү бәхетенә лә ия улар. Һөйөклө тормош иптәшемде, әсәйебеҙ һәм өләсәйебеҙҙе тыуған көнө менән ихлас күңелдән ҡотлайбыҙ. Һәм донъялағы иң яғымлы теләктәребеҙҙе еткерәбеҙ. Аяҙ көндәр, яҡты һәм тыныс иртәләр, оҙон ғүмер, бәхет шатлыҡтарға тулы оҙон ғүмер насип булһын. Киләсәктә лә киң күңелле, оло йәнле булып, ғаилә шатлыҡтарына, ләззәттәренә, яҡындарыңдың яғымлы ҡарашын тойоп, сәләмәтлеккә туйып, мул ризыҡтар менән бәрәкәтле ғүмерҙәр кисергә яҙһын. Ҡоростай һаулыҡ, аҡ бәхеттәр, ниәт иткән уй-теләктәреңдең ғәмәлгә ашыуын теләйбеҙ. Ғүмер үренә менгән һайын йәшәүгә көс, бәхеттәр арта ғына барһын. Шатлыҡ ҡыуаныстар ташламаһын, ҡайғы хәсрәт ишек ҡаҡмаһын. Хоҙай һине барыбыҙ өсөн күҙ ҡараһы кеүек һаҡлаһын тигән иң изге теләктәр менән тормош иптәшең Рим, улың Руслан, ҡыҙың Розалина һәм йәнсәрең Ясмин. Шулай уҡ һине яҡын күргән 2 туған ҡустыларың тип хаттарын тамамлай балаларығыҙ. Улар һеҙҙең өсөн матуры йырҙа һайлаған. Рәхим итеп тыңлағыҙ.